Vom Standesamt, vom Kunredel, Heinrich Meyer. Ufs Standesamt kummt jingscht e Paar, will sich verheirate losse. Sie, stämmig wie ein verliebter Star, er hot Schwips. Was Bosse. Sie hot en fescht gepackt am Frack, er glotzt mit stiere Aache. Uf em linke Ohr sein Schaboklack, der wackelt. S is net zu sage. Jetzt winkt en der Herr Sekretär, der merkt's und meent betroffe: Wie kommen Sie mir vor uf Ehr? Sie sin jo voll gesoffe. Do werd's dem Mädel angscht, ah jo, schier wollen die Träne rinne. Schun 8 Johr is se Braut, jetzt hot se'n do und doch net heirate kinne. Sie bitt und bettelt vor dem Tisch und greint, die Agnes Wittmer: Wann mein Hannes nüchtern is, do geht er jo net mit mer.